Ndizi TV Ubwansu Bw'omuguzi. Sharagire isato chiabono mogorobo mancho mo ligiri ntunde de tokobera na sembe onyale ko bingo komanya nyale ko bagwata ko batrana muna bariki baito bamwana amaya gati ali toko aligareretie ne serikali ya Kenya koralia bene ngaya chakiro muro bilio boko be kamero bili saini ilikwanekya urabanyale ko bagusirega ngaya ye Raila Odinga heli nyale ko bakwira obobui bwa ekero bonyakero go bwa AU umuro bilio ni gonyara ko bogo chakiwa bene ase county ya Nairobi hekora wonero motenendo wa waziri Musalia Mudavadi na manga to kwaliganetie kurendo mwancho mo ligirete gatonyora to kwaliganetie century obinge. Solidarity forever, solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. Ditukolia lere tu karansege karanso yukubangiranga na kitu chiko koro mogombo chakira ditukolia Jumatatu wiki yote muno geri utanya bekirego tindi komenta tuwe aliganeti boikirano asomogero bwabali mwekeombe gya natero sagero wa Kisii South Branch ruene kironye serikali terichikoba yoikirania magania ito fresh ne etireye moyo ko abali bibaga igi yali okosoma basoma bisaba abantu kacha n'ekisula bochamoto n'abandi banyole bibaga yali okubora emikeya irange nabaro kuna bideti kirange nabaro sentireye muri okwegendera abali mimeye county ya Nyamira konyoro gosirwe kubwatekana n'ekiombe gya International Solidarity Foundation. Ladies and gentlemen, in this regard, our candidate is undoubtedly experienced and well prepared to participate in the live debates to engage the African people on how to propel the continent's growth and ensure Africa achieves its goals of African integration and sustainable development. Serikali ya Kenya yaliganiri boikirano eliokwena na koboko no gosiro goikirano gochase umuraibu abo mubwazimio Raila Odinga chinga kya kobolia ekero kyobonya kerogo bwa AU. Ayo amanande amango mwanchu muligere ngo kwariganto nyara ko batoko sanga mona senchira yobo ikirano nyara gwetera se mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital whether YouTube Ndizi TV News ne website ya www.ndizitv.net saramo manye kwena kiabuna eliogi ne chibicho chago chira senchira gwekirano chinga kiboto ko bwatera na Lydia Mose kurwa sensemo ya Kabare studio kwena kingago chira gwetera somono webi manyireria nengoro kwa Josephat Misingo kwa nyara ko batoko sanga munae kurumo chakano goikera omwale toko ya chaka ama ya chinseseto chabona batuko kurwase county ya Kisii nigobono ekiombe kelia getrenete abali mukianat hasoro sagiarwa masaba south banyara kwa bagwesokia nago tebati bali gochikoba bako igora chiskuru na kwera na semiremo wanya serikali teligo chikoba goikirania chira echo banyalite koba bakubalira buna abalimu awukwana munegata senikia Ndizi TV nigo batebira sentundende nigo baburiria Bible banyale koba bako tigara muna bana babo chinga ki
chiskuru chiranyare koba chiko igorwa nonye nabo nigo ayagendrete chinga kibono okorobekano kugose omugiro ibwa barokia ogeneta kobogose getwa koruchinsemo se kyombe kyose chinsege geneta koboge gweso kena goteba ngatiri tikeri gochikoboge kwire na maiga nabo yonge chikoboge kogendra muno mugiro ibwe mere mwago tomonye muri kito dipanasanya. Solidarity forever. Chinga kia matukabere irange aboroki okwirana chiskuru asetam ya gatatu. Makes us strong. Ekiombe kia bari mukiana tukuru sorogongo rwagusi ngo batwarege ikaro asokwaligania omugirobo oywe oraligwa samatuko abwango iga. Asamaliete nkuru kujaret malirenya bongoe umukwaneri bwabalimu borusagirwa bonchali. Litukolia lere tu karansege karanso yokubangiranga na kitugu chikokora umugomo chakira litukolia Jumatatu wiki egocha. Chinga kecho nigo baba bakomochia serikali asoko genda mamincha nechira babete bakolia asoko bwatana kwabo. Na ndeto ndogote ya bali mubaitu bonsinga onye wikamande report yendetera atomu koche sebali bato kesi kubonsi ontabaso gutuko kugende school umuchanda ni gole between indune serikali enkwano nere tuwasangete na barabo tukabanga ngana yokogeserwe besa eri bakorete nseme batenga numwako yibarakore nande mbaranyara gukirania wone togote ya serikali nga ekirania besiri tu iwananete na barabo yonyongesa yabalimu ebaya onyete koba tuntolire dikorana guchigas gusanganege taseni Kiandizi TV omunyakerogo bwe kyombekyo kyanati kururu sagerwa Kisi South Beatrice Mauti nigatebire ntayale bale asogokorokorobe abuna balimu ekyagere inerenchira ya moyoka ekoleta monchiru emergency ya Kenya. Jumatatu ngosaba balimu baito babereka iko batolera ituko na ntutagosoka ikiagera twarorire nga omunwa eserikali gosomwaji omo rikyo ito omwajiri ito akoigwa no korasoka isuko komotebinga na botogo tara para ntogenda virasi igori tukeri nko batole tasoke nche buno munyakero ninde tayari gochakera igoro kobaongoza mpaka amangana ito igwekanire keboronge komenta na yue nigo bagenderete kurwanirira obwene bwokuri kwa balimu abana baitu bali kirase ntera ye kondo iritori koroke kondo bali kirimo na bali bakwenda gukora kwegera masomo niye erimaminche yeri chikolia abalimu bakulikwa asenchirerie kurunga permanent and pension bali kirororo bagokorega sina gwakano burungi abalimu bale erubwa 46 chiri mwemerongene na isanemo bali gitu asenchire taringiya ekurukunga kondo tutagete bayigwegasi ekurukunga permanent and pension ense munaywe ogokini wa wekerengo kyobokoreri buno abalimu baitu babera matuka mange barasamo echob group yemo bakarangiro kwenda bakora interview lakini mbasukiri guru esibare etogo sabanga basuki kubons ntubwata abalimu 1130 bale senjiri batanye gusuki kurongana na masomo abo bale grade kiri bale ngikuru bali getu wetani myaka 5 wetani myaka 10 okona kukubolia kwa bene guchese serikali kuligiriryo obwene bulingete ekyombe kya balimu banyare konyora chinga kichingororo chiokoena na amaigiri oguchesa borokiwa ebwatete chibese chiri cha balimu bakunacha tali che serikali cy'umwalimu omonyene atebete serikali nganacha asiri bagaliane ongakanire iruni babwate bese iyo bayega banacha kuroso omwalimu lakini bakoyena na guchese chibengi guchese chisako ni chibintu binde muna NSSF na NHIF. Solidarity power. Hinko ripoti ya Ndizi TV kurwase chabisi chekyombe kyanati kururu sagerwa Kisi South ichigotoka imeje bunge ya Bonchari leterane nkoro kwa Dipon Hasanya Biemono Dipon Asanya me county ya Nyamira buna ainchira ya moyo gosira abareminige kyombe ke International Solidarity Foundation kenyara kwa vage kora umurobelio bokwana na amaigario gochia asegati yabaremi ase ensemo
ya ekerubo yegotoka ime ye ward ya Kemera bukwana kurwa senseme yo nigo omoteneri bwa ekyombe kyo Debora Nyambana tabire nigo ekerenga ekenene kyarenge kwene kyabuna basubati gosabangina banyare ko baba kwenyorera maigeri hayara nyara ko baga kubasira abigo kukinia ekerengo keligesa kurwa asobolemi bwabo kubatukana na okoma maigeri yo boigo nigarengete kwene kyabuna bangina banyare ko baba gwetenera nago kyania kisegi echigenga chigendeta ko bachikwene kiwasinsemo hanene meyorogongo rwagusi ebingi mwatamagana soko fresh ne etireye moyo ko abalemiribaga igi yali okosoma olwasoba bisaba agriculture n'ekinsula gochagocha n'abandi banyoreribaga igi yali okubora emimea irange nabaro na n'ekigo kirange nabaro sentireye moyo kwegenderera kikona kugendera kigo kintu rero kare abantu bakarwani ukingu bande bayitu baseri kurunyomba sibizi abandi bakoraso ona kisege kigo nabo change lakini korukale kina koruto chake gasi ya itomna International Solidarity Foundation chake ile kwa chake kegera kisege ya rengo over 8000 tokoligere libono iga 13% reduction ya siku 8000 na bekara around 6000 ine na mbele sana yogo care weeks tagita abantu bekenera stinka asokonyora comment kinali kisege kirake kisege kigoke mwana gitinge yabire transfer kwa kondanga gasinziye tigasisikuzile mawoko n'uwetuma unabona itokorosi amoba kwaonia twanyora sibese bado kwanyora kwa wodo none yanga none bagira ya nyuma wakora tisenge yangai Kuyatenero linga ekera twara sebinde bina watokanya twari chiro chisisi ebintu bito byagendo twanyara pesa chigo tokonya nana Totikarite me county ya Nyamira sentundende nigo mochumba bwe county ya Nyamira Jerusha momanyi anyale kobaga gwe sokia na koralianga na chikobaga ti yabali bara chikoba kurwanira ekirogo kyobuga barabe county ya Nyamira mwaka w'ikirube na 25 ne berego kwana sekenyoro kyembaro igotoka ime ward yeligo ime county eyo nigo Jerusha boigo anyalire koba gagoteba buna ekiganja kiriyanga afunge chikoba gekwana na ogosira guchase byombe bunenchira yemo yebyombe byo kwene kiwa kwegenderia se obugima bwabo bwa credit konigana kiaya echinga kibono murobiri yunyara koba gugosira ekyombe ekemo asbanyara koba kwenyorera cheki yira chikoba yekobana kinga banyara koba kwegenderia otomonye muri Kito Paul Cup okara nime yechinseme chigacha emparo echo chigotokemeye wadiga yeligoma ebunga yabogetutu bwa masaba asoma wakilishi babasubati korwa se county ya Nyamira musubati Jerusha momanyi aikirana asoma rubuli bwa magendero inzenye kiganja kimanyakanite buna ngavu amaisa yako na gotera na bakatu bwata amaiso ayana rande kemaro yani chindogoro mbago chindogori akaiga atimige na togori na tamige agukwanekere kyo Jerusha nigagendere ko bagagosege tabasae abasubati na boigo n'abanyamira kwani kibunangwe batani barasebyo mbebune nchire yemo era abakonyi barabukwegendereria yentate birabisera tunyara kabage gosira na gakole emiremo yaye boikirano kabere abasubati bara bandagwake mupira I have come iganza kubanika kinaki yendelea mutwe sema makaunti mimi nilisema wacha watoto wangu ambao wako affirmative wakae katika mashule mimi nipatiane kila shule water tanks. So kienda there of this constituency and the county at large, there is no school. Wana iga school tigari tinitaiga. Jerusha nigo abwatokere kyombe kemo hakyukiregia boda boda kurwa sorogongoro igachi shilingi chiribuliga nelimo na 40 yemo ejo jirati kunyara kabachi ko bakonya gwesira asaba igabwatoke mepira go cyase chitimu isano nese to kurwa sorogongoro igabunenchire ya muyogosira ebyegwa byabana abasaye aretire ase ekyombeke tibase chiko ku 141,000 kama mtaranda wa chingoro umupira ino mwenye bwata sawa moyopoke 1 2 3 well done Jerusha boigo ni galireranga na chikunyara kabaga kwene kebuna ziguru ya maigerio yembaro ni chikunyara kabaga gosirwa asase getira bayibuli kwene kebuna ngoira barabana aseskure jeiga
Nichire yamo yabana bega kwenyorera ubumanyi bubaranya ko bokubakonya samatukabo ale bosyo baraba gucaye asabo mbago swa siti polytechnic kieti mabana mwabande bimanene ekosi ya carpentry yarenga iga ngo yakite gasira ekosi ya mechanic yarenga ngo yasirete maybe abana bako babu umuntu bagasoma so encourage them bagoso agade nanti ngogenda education committee Nairobi mbatabina already tupata wanafunzi babona takutwara kwa capitation nani elinde tibazitia serikali tiba channel here nomujega boigo oikeranwa mono MC kurwase wadi yagerigo momos Kenya mbega gisesa oyo olire iranga mbatukunyara kwa bagokore mirimo asobwange no mo wakilisho yikaba basubati elio kubayenekeria abananchi amagenderero nane bintu mwa kwangire na bitogana tokore erinda abantu baito barababuya chingaki chuboigo siasa tetigiri magega nigo mwakilisho yigabo basubati kurwase county ya Nyamira agendere ko bahaga kuliranga nacho kunyara ko bagotogolibo ikirano elio kubule kirogo kyobo governor ase Entunda Egocha mfua nidikora aba kunkubande batoko ilibuya baba Gladys wanga twarenge na bara in the same parliament now they are doing very well okati bara bubaka ibara na bakumba bamamu na komwanjwe era ndiye inu kara inu era ndiye inu kuruga iga na basroide inu manja marore base monyore kero go tabugitutu ningana boigo MC kurasor gongoro igo mos Kenya mbega gisesa anyara koba gakwa okoboko andengo saberega nane ntebya bage tutu nane ge ntekinage kwanete enga kiori kwarenge gesima inga motaite konyoro bogabana bocha tebya bagaka bali babere baratimoka towanire ekiro kumogokora nalitora astobuya ginko reporter gitaseni kya obwanchete kya Ndizi TV kurugega hasinseme chiga chemparo imeye county ya Nyamira igonkuru kwa Polycarp okara no muliki oito Polycarp okara soroboti rutotigarita somo yega oyo nigo siasa boigo yenyara kobage go kwanerwa ase omo MCB ward eyo yerigo manyambega gisesa nyara kobaga kubolwa nyara kobaga wikiriania chira chamagendere chanyara kobaga kuriera abamanyi be ward eyo yarigo magokwana nigo oyo kemerete oyo merete ekerogo ekyo amate Walter Ongaki nyara kobaga goteba nganigo are boigo maiso kwenekia buna abamenyi benseme ibanyara kobaga wikiranigwa amagendero nyara bo niganyara kobaga gosige abarayi bonsi kubwaterana helio kwene kiebu na bonsi asobwamo banyare ko baba gwikera chira cyamagendero ona hige mikaki yaje yagenda rojo yamati abacho koruto bwate rero ngo tumubele ina jomo ngino yako nyora macho bwana agency account wa gutole kibese kya mache kero mwaka mondo ka basa ko bangaina ngaji besa mo ka kunie para kwanza inja mo cha konjora monte ye para ne rasima to iwana ine iyo hata usiulize kibesa ko gutole every year ya maji MCA mwaka ulikuwa kuchi milioni mbele neno mtu abora ne tiri bodi andega kwa ngoro si uri chinso anso konele rosike kenyoro kei Nero, muy wote ngiga ko garamo ko mobeke Rex. Muy wote. Barara, yo litafanya. Iwega kena roto mwansie, skule etia wote para. Chama na kwana, lakini tena fixe pare out of my resources. Ikara che school. Makara batingo cha government. Aba muraba ito kwa boda. Bombare state. Nje na waro stike bana nechi wasetia. Nande novale nande ngobatra na tole ingo kora pio moske Walter bugambe bongo rigitole none nyimbo yo konuki kala tla bana intwa ko nyimbo na dora yemo kibuya osona agi kono gerusha nere rombora ye tanto nguma era none nyimbo tabata kilo tempo ke nyimbo
obora yobo tugokora ngora wakonera abantu wachawangina aba baba mkatoliki kwenda boda boda wajase vijana kwenda banda be kanisa kugokora pi wajase walitoda tu kende. Right, yokoronga siasa yerigoma torigereria ria nyareko bakorekana isikoro gongorwa gusini go sentunde ndo mokonyi bo muraibu Rigathi Gachagua nyareko bakoboria abarai bonzi kurwa soro gongorwa centro banyareko bagotuterare chita buti chabo cha siasa nabo yokweneka banyareko bakobwatira na sekerenga yo goikirane chira chamagandre chibanyatako bakurira abakeja gukwana litkolera somega ya mubo matango nyareko bakorekana se orogongorwo nigo Gachagua anyareko bagakoerera ngobuyambore obokubwataka bokoretwa amono kobwatirana anene ase abarai niganyale koba boigo gakoboria bari bagendrete koba bagwesonania amona siasa yo mwako chirubere na 25 ne bere banyale koba gotigana asate bere ngamba bwate chinga kichingi kiranu barach koba bagokora chi campaign cyabo kolenda sabono nyale koba gakoba boria banyale koba bago toerera na boigo goikirania chira chamagendro. Ask our leaders. Sasa tutulize siasa. Wale walikuwa wameanza mambo ya 2032 tumeona wamekwama. Wale walikuwa wanaanza 2027 wamekwama. Come we work. Kujeni tufanye kazi. Tufanye kazi ya kahawa, kazi ya chai, kazi ya kufuata barabara za Maumau and all the other things that we are doing. And I agree with the Honorable Kuria. We unite kusukuma hizo vitu. That's why we are uniting. We are not uniting because ati tunapendana. Boko isi tuwaragane kwedana. Ituwaragane duwagwati wagudhire. The unity we call for in this region is for the purpose of fighting for the interest of this region and pushing our development agenda. And let us all unite. Kujeni tufanye kazi. Na sisi hatuna shida na mtu yeyote. Hao watu yote wa Mlima Kenya, they are my children, they are my people. Na sisi hatuna shida, kujeni tufanye kazi. Kujeni tusukume barabara ya Maumau, kujeni tusukume mambo ya chai, kujeni tusukume mambo ya kahawa. Come, we work. Tuachane na mambo ya siasa ya kutafuta viti. Hiyo wakati ukifika, wewe kama utakuwa tayari, wananchi wenye kupeana kazi si wako. Niko bono eserekari yenyareko bagigochaka boikiranu omoroberio bwokobeka emeroberio irachiko bagigosira anene omorwanirwe kirogo kya obonyakirogo bwa EU Raila Odinga okwana litko lyalera mone chinyumba choborali nigo moteneri wa waziri Musalia Mudavadi yenyareko baga kwa motoge Raila na gotabangana murai hoyo nyareko baga otwara obomanyiko bwatakana ne amabaga nyareko baga kora imeyense ya Kenya no nyenabo niga alire irabune serikali ne chikobage gotumia chinchera chinde chonsi ryo kwena kiabuna Raila nyareko baga kwenyorera obonyakirogo bwa ekirogo kyo kya EU. Ladies and gentlemen, in this regard, our candidate is undoubtedly experienced and well prepared to participate in the live debate to engage the African people on how to propel the continent's growth and ensure Africa achieves its goals of African integration and sustainable development, thus making our continent a major player in the global arena. To this end, I wish to applaud our President, His Excellency Dr. William Ruto, and his government for fully, and I repeat the word fully, endorsing and supporting the candidature of Honorable Raila Odinga. To fellow Kenyans, as a nation, we have always come together to stand behind our own, whether on the tracks, the fields, or on the global stage. Just as we cheered our athletes in the recent Olympics, let us lend our full support to Honorable Raila as he carries the Kenya flag high in the race for the chairmanship of the African Union Commission.
this is more than a candidacy. It is a national mission. Honorable Raila Odinga represents Kenya's voice, values, and aspirations on the continent. As he steps forward, let us stand with him, not just as a government, but as a united people. At this stage, let me just say that it is also programmed that next week, on the 27th of August 2024, His Excellency President Ruto will be formally launching the candidacy of the Kenyan candidate in the name of Asensemo yaye nigo Raila Odinga nyarakobaga koerera igatiye mechando yigenda takobagi ko chibwatania chinse chia orogongo ru Afrika gatia bo enchara na bo igo chisegi asate bire hanyarakobaga konyara libaga eliokora ensemo eyo yarachikobaga kwerekenga hanyarakobaga ko bwatira muna baraibe chinse cho lekonekia bona banyarakobaga kora emechando eyo yigenda takobagi kwerania amagendre orogongo ru Afrika magiga. That Africa must unite. Unite or we perish. And over the years there have been challenges that have been faced by leadership of the continent. But I want to say that we're happy to see that today the African Union has come of age from the ashes of the Organization of African Unity. But the African Union needs to be strengthened for it to be able to enable African countries to realize the dream of the founding fathers of our continent. A united, peaceful, and prosperous Africa, where the citizens themselves feel that they are free as a people and united and can work productively in the continent. There are several areas where Africa is having a problem. Issues of health, issues of education, issues of wealth creation, employment in the continent is a major issue. As you know that many young African boys drown in the Mediterranean as they try to run away from the poverty and other challenges in the continent, seeking greener pastures in Europe. Omwaziri o mining na blue economy Hassan Joho niganyira kobaga kuliranga na chikobaga kubwatera na mona barubibe chinswe ase imense ya Kenya likwendekea abu na banyara kobaga wikiranigwa na maganyo abo kwa litikola lero asensemo ya Kisumu magiga yokomera na amone byombe ebyo bitenere tabarubibe chinswe Joho niganyira kobaga goteba na chikobaga igoga kubwatera na amone wizara yechide likwendekea buna chindemero chiria abarubibe chinswe banyara kobaga ko nene bare nechindoche mbiji ya nyale ko bachiko irani gwago cyase abarubi abu elinde nyale ko bachiko bakonya banyale ko bako genderero bonchoreri gwabo. Tunafaa tuangalie the entire Lake region. Kama kuna mtu binafsi amechukua landing site ya wavuvi, ajipange, itarudi kwa wavuvi tu. Lazima irudi kwa wavuvi. Si namna hiyo? Irudi kwa nani? Ndio wajenge hapa vitu vya kuendelea. Na mimi nimesikiza haya yote mmesema ya licensing, we will sit with the Governor Anyang' Nyong'o to harmonize. Hiyo ni shida ambaye sio ni kitu kubwa. Si yule Anyang' Nyong'o ni yule tu wetu tu. Ama ni mwingine? Si yule tu. Basi tutaongea na yeye. Roboti oru ayo mwaziri o mining na bwigo blue economy Hassan Joho Moncho muligire na rogoto ikyomweryo wamangana maiya kinsesa to chebono botuko tarike merongo evereneye mocho mutenyi ogatano
na gatatu ngwakira ngambia muna soko nekinga kwanyara ko bogosanga muna into mayaya na bigemero bali togera toko kwa niganiria imeandizi TV chinsa emerongo ebere na nyamatuka 5 na bere ye wiki gwetera ase mitandao mbaro bagenda tukoba bagutumira cyujumbe cyebo bagotabangano bare imeya umuroberi mini wani moroche dolin ke muntu mwenga kuruchinsa mochiria chia kebirigo hagotabangano ali imeandizi TV ko yabwatia mayaya nabo igo na mamu mwa operista na Vera na Newton abagenda tukoba ko yabwatia amayaya kurwasi chisemo chia Sironga emboli iya musensema atanga mapema mbu ya siasa ndio inanyorosha wale wako kwa kiti ili watutumikie. Right, Ruth Nyabuto kurwa chinsemo chiria gotanga no wale ime ya umorobili agotebanga mapema abara yugo chaka chikampeni chabo cha siasa David Colina komo kurujisemo cha Tulimoro mpaka omwelio omosori bwege watching live kurujisemo cha Nakuru City chinga kibo igojeria kerubo kurwa Manama Bahrain Kingdom awatebanga no ale ime ya maya aya Kirandi Dennis watching live kurujisemo cha Nakuru City ngati ya mashabiki ya mangi aliyegenda kwa kwenekia na nyale kwa gago sanga amona intena bali boigo bagenda tukoba bakoligereria TV ya Ndizi TV kurwale chinga chino tukoba karangambia mona bali kibaito mangana maya bagenda tukoba kwenekia abanyara kwa bagoswa sebinyoro ime linde banyara kwa bako yarotota na goleta tonyara kwa tokosanga amonai aselipoa elimu holitonyara kwa tokosanga amonere kwenekia mna gochire gwetera somo bimanyererio nigakoro kwa Lydia Moses Sara Momanya semo ya Kabare studio nekia urachibicha mnerero gichago chira senchira yobo ikirano liana ngoro kwa Josephat Amisi nako ni roburigeria obijabwe meroburiye kubwatia nabo igo obotuko obole obotwere